1. Good morning ñan aolep. Ñe kōj maroñ jutak ippān doon im kōpeḷḷọk Baibōḷ bok ko ad ñan Aiseia 24 jebta. Jen riit kiiō. Irooj enaaj kọkkure laḷ im likūt bwe en ejjeḷọk kobban. Enaaj poktake mejān laḷ im kōjjeplōklōk armej ro ie. Armej renaaj iioon men in, pris ro im armej ro, ri-kaṃakoko im irooj ro aer, ri-wia ro im ri-wia kake ro, im ri-kōṃṃuri ro im ro rej ṃuri, ri-ṃweiie ro im ri-jeramor ro. Laḷ in enaaj rup im jorrāān, Irooj ear ba āindein. Innām men in enaaj kūrṃool. Laḷ enaaj ṃōrā im aemedḷọk. Aolepen laḷ enaaj ṃōjṇọḷọk. Mejatoto im laḷ renaaj mejkunḷọk. Armej raar katto laḷ kōn aer jab pokake kien ko an Anij im kōn aer kọkkure bujen eo ear kōṃṃane bwe en pād ñan indeeo. Kōn men in, Anij ear jilkintok juon pinik kọọl bwe en kọkkure laḷ. Armej ro ie rej bōk wōṇāān men ko raar kōṃṃani. Ro rej mour rej iietḷọk wōt. Wōjke grep ko raemedḷọk im kiiō ro rekōn eṃṃōṇōṇō kiiō rej būroṃōj. Im ainien ko reṃṃan jān harp im drum ko nejier rejjab bar waḷọk. Ejjeḷọk ej al im eṃṃōṇōṇō kōn wain. Kiiō emeo nemān ñan er. Men otemjej repok ilo jikin kweilọk eo, im armej rej lōke er make ṇa ilowaan ṃōko iṃweer jān ro ri nana. Armej rej jutak im laṃōj ilowaan iaḷ ko kōn ke ejjeḷọk wain. Ejjeḷọk eṃōṇōṇō im ejjeḷọk ej ettōñ iien eo. Jikin kweilọk eo im eṃōj rupi kōjām ko an. Eñin men eo enaaj waḷọk ñan ri aelōñ otemjej ioḷapen laḷ. Enaaj āinwōt jeṃḷọkin iien ṃadṃōd, ñe emaat leen wōjke olive ko im wōjke grep ko. Ro renaaj joor renaaj al im ṃōṇōṇō. Ro iturin renaaj kwaḷọk kōn an Irooj utiej, im ro iturear renaaj nōbar e. Armej ro rej jokwe iturin lọjet renaaj nōbar Irooj, Anij in Israel. Jenaaj roñ an armej al im nōbar Israel. Aelōñ eo ekwōjarjar ijoko rettoḷọk tata ilaḷ. Bōtaab ejjeḷọk kōjatdikdik ñan eō. Kiiō iṃōjṇọḷọk, riatao rejjab bōjrak jān aer liaakeḷọk eō im aer riab eḷapḷọk. Koṃ armej in laḷ, elōñ men in kalōḷñọñ im roñ ko im aujiid ko rej kōttar koṃ. Jabdewōt eo ej kajjioñ ko jān men in kalōḷñọñ eo enaaj wōtlọk ilowaan juon roñ. Im jabdewōt eo ej tallōñ jān roñ eo enaaj po ilo juon aujiid. Wōt mijeljel renaaj wōtlọk jān lañ, im pedped in laḷ renaaj ṃakūtkūt. Laḷ enaaj ikōñ im mejeḷọk, im renaaj rup. Laḷ enaaj jepep āinwōt juon rikadek, im eṃṃakūtkūt āinwōt juon eṃ ajoor eo kōto eḷap ej uki. Laḷ ekanooj eddo kōn jerọwiwi ko an. Enaaj buñ im jāmin bar jutak. Juon iien Irooj enaaj Anij enaaj kobaik kiiñ ro ippān doon āinwōt rikalbuuj ro ilo juon roñ. Enaaj kiil er ilowaan bwijin ṃae iien aer bōk kaje. Allōñ enaaj marok im aḷ ejāmin bar meram. Kōnke Irooj ekajoor bōtata enaaj kiiñ. Enaaj Irooj ilo Jerusalem, ioon to Zaion, im rūtto ro an armej ro renaaj lo an aiboojoj. Amen. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im kaṃṃoolol Anij im kautiej Anij ijoko jej pād ie. Kōmij nōbar eok im kōmij kaṃṃoolol eok Irooj Anij ilo jibboñōn in rainin. Ṃokta jān am wōnṃaanḷọk wōt, kōm kōṇaan bōjrak ijin im kōttāik kōm, kautiej eok āinwōt juon Anij eo eutiej im ḷap. Jeorḷọk am bōd im karreoik mour kein am. Kiiō kōmij itok iṃaan mejaṃ bwe kōmin kaṃṃoolol eok. Eḷap unin Irooj Anij bwe kōmin kaṃṃoolol eok ilo jibboñōn otemjej. Kōmij kaṃṃoolol eok bwe ilo am kar kiki ilo juon boñōn ejjeṃḷọk, kōmij lo bwe kwaar jab likjab jān kōm. Eñin kōm maroñ in itok iṃaan mejaṃ. Kōmij lo aṃ kōtōkaḷ ioom kōnke iọkwe eo aṃ Anij ñan mour kein am eḷap. Im eḷap unin bwe kōmin itok iṃaan mejaṃ im kōttāik kōm. Kōmij lewōj kōm āinwōt jet men in joortak remour rainin. Kōmij keeñtaan ānbwin kein am ilo kajjojo jibboñōn otemjej. Kōnke kōm ri-mūri, ejabwe am naan in kaṃṃoolol. Eñin kōmij itok bwe kōmin wūjtake āt eo etaṃ im kaiboojoj āt eo etaṃ ilo jibboñōn otemjej. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn family kein am bwe ilo am rijḷọk kōmij lo aer pād itūrūṃ, ajri rein nejūṃ. Kōmij kaṃṃoolol rein ilowaan kapijuknen. O Irooj Anij, aiboojoj, utiej im nōbar ñan eok. Kōmij kaṃṃoolol eok ilo aṃ kake ñan kōm ilo ṃōñā, ilo aṃ kake ñan kōm ilo dān, ilo aṃ kake ñan kōm men in aikuj ko am jān raan ñan raan. Im eñin kōmij kaṃṃoolol eok. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn rikaki rein reḷap, jinōm im jemōm. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn Doctor James Marako im Pastor Colleen. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn Pastor Tan im Pastor Pete. Kōmij kaṃṃoolol eok ilo jibboñōn in rainin. Aet Irooj Anij, aiboojoj ñan kwe ilo jibboñōn in rainin. Ilo ad wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn ṃadṃōd in ilo ad jitōñ rear rilik. Eañ kab rak bwe Anij en kōrọọlḷọk armej ro an Kings. Ilo bok in Aiseia 43 im 5 ej ba, kwōn jab lōḷñọñ bwe ña ij pād ippemi. Rikaki Junior, wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn ṃadṃōd in ilo ad jar ippān doon. Hallelujah. Jen jar. Kōmij nōbar kab kaṃṃoolol eok Jememwōj ilañ, koutiej kab kwōjarjar. Kōmij itok im kajjitōk bwe kwōn jouj im clear e kōm, kōm kanne kab bōtōktōk, kakāāl mour kein am Irooj, kakāāl kōḷmānḷọkjeṇ kab būruōm. Kōmij itok ilo būruon ettā. Kiiō ña ij jar kōn ṃadṃōd in Irooj Anij, koṃṃool kōn ṃadṃōd in Irooj. Ña ij jar Irooj Anij im kōtḷọk wōj North. Ña ij jar kōn jiroñ kab likao, family kāāl. Kwōnaaj bōktok er jān North Irooj, kwōnaaj jino aṃ uñūr er Irooj Anij. Ij jar kōn rein rej kōjerbal truck Irooj Anij, men kein rekajoor. Ña ij jar bwe Irooj kwōn kōmeo ilo aer bōki alcohol kein Irooj barāinwōt. Ña ij jar bwe kwōn kōṃṃan bwe en meo ilo aer kōjerbali. Ij jitōñḷọk South, jouj jitōñḷọk South. Kōmij tōmak kōn armej kāāl ilo South. Kōmij kōtḷọk wōj jiroñ kab likao, family kāāl. O kwōn jino aṃ kōṃakūt er Irooj Anij. Kwe kwōj kōnoor armej, ij jar bwe kwōn kōṃakūt tok er, uñūr būrueir Irooj Anij. Ij lewōj rein rej jab meḷeḷe kōn eok Irooj Anij. Ilo aer luji mour kein aer, kwōn jouj im jānij er Irooj āinwōt aṃ kar jānij kōm. Ña ij jar im lewōj West Irooj Anij. Koṃṃool kōn armej rein ilo West. Ña ij jar im kajjitōk bwe kwōn bōktok armej rein ilo West. Kōmin tōmak kōn family kāāl. Lewōj youth kab jiroñ im likao rein. Irooj, rein raar eḷḷọk, backslide rein. Ña ij jar bwe kwōn kōrọọl tok er. Koṃṃool kōn East Irooj Anij, ij jar bwe kwōn kōrọọl tok armej rein ilo East Irooj Anij. Kōmij jar Irooj Anij bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Koṃṃool Irooj Anij, ewōr unin aṃ kar toto ilo rebwāāl Irooj ñan eḷḷọk e. Peim ñan kerōkrōk Irooj Anij, ñan kōpeḷḷọk kōjām kein Irooj. Emān kōjām Irooj, ña ij jar im lewōj aolepen kōjām kein Irooj, North, South, East kab West, ij jar ilo etaṃ. Koṃṃool Irooj, ij jar im lewōj doulul kein an ri-Ṃajeḷ ilo jukjuk in pād in. Ij lewōj aolepen rein rej tōl ilo community in. Ij lewōj eklejia kein an ri-Ṃajeḷ. Koṃṃool kōn rikaki rein rej rup ānbwinnier ilo aer kōṃṃane jerbal in aṃ. Ña ij jar bwe Irooj, kōmin juon wōt page Irooj ilo am reiwōj ñan eok. Ij jar ilo etaṃ Jisōs, ilo etaṃ. Koṃṃool wōt. Hallelujah. Ilo ad wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar ilo iien kabuñ kein ad. Ilo bok in Jerbal 2 im 1 ej ba, ke ejejjet raan in Pentekost, ro ri tōmak otemjej raar koba ippān doon ilo juon jikin im eṃōkaj an juon ainikien jān lañ, āinwōt ainikien ko reḷḷap, buñ im kobrak aolepen ṃweo raar jijet ie. Innām raar lo juon men āinwōt lo ko reurur rej weaaktok im jok ioon kajjojo iaer. Er otemjej raar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar im jino aer kōnnaan ilo elōñ kain kajin āinwōt an Jetōb kōmaroñ er. Kōrā in tikōn Rose P, wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar ilo iien kabuñ kein ad. Jenaaj bar koba ippān doon im jar. Jenaaj jar kiiō. Kōmij kautiej eok im kōmij nōbar eok Irooj Jisōs ilo jibboñōn in rainin. Kōmij jar im kōrọọl kōj im ṃōkūt an Jetōb Kwōjarjar ilo kajjojo jibboñōn kein Irooj Jisōs. Ilo am kobatok kōmij aikuji eok Irooj Jisōs bwe kwōn itok im kwōn eṃṃakūt ilo mour kein am. Kōmij jar im lewōj jọteen in rainin, Wōnje Irooj Anij, kōmij jar bwe Jetōb Kwōjarjar kwōn itok im kwōn eṃṃakūt lubwiljin armej rein aṃ Irooj Jisōs. Kwōn jinoin aṃ kōṃṃan bwe Irooj Anij kōmin kōṃakūt neeṃ im kōmin kōṃakūt peiṃ ilo am kobatok ippān doon ilo jọteen in rainin Irooj Jisōs. Kōmij jar bwe kwōn eṃṃakūt jān lik ñan ṃaan, kwōn eṃṃakūt jān jea ñan jea, kwōn eṃṃakūt jān bōro ñan bōro. O Irooj, koṃṃool kōn ke kwōj lo būruon armej rein aṃ aer kwōle kōn eok ilo am itok ilo kajjojo iien kein Irooj Jisōs. Kōmij jar bwe kwōn ḷapḷọk aṃ lotok kōm im uññūr mour kein am kajjojo Irooj Jisōs. Kōmij jar im lewōj kajjojo ministry kein Irooj Jisōs. Kōmij jar bwe kwōn eṃṃakūt ilo eṃṃaan ministry, kwōn eṃṃakūt ilo kōrā ministry, young adult ministry, barāinwōt ICT ministry. Kōmij jar bwe obrak an Jetōb Kwōjarjar en jinoin an eṃṃakūt lubwiljin ministry kein kajjojo. Kōmij jar bwe ilo am itok ilo kajjojo iien service kein an ministry kein kajjojo, kōmij jar Irooj Jisōs bwe kōmin eñjake Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Kōmij jar kōn rein Irooj Jisōs im rej jañin kar jino aer eñjake eok, kwōnaaj kōṃṃan bwe ren eñjake eok. Rein Irooj Jisōs im rej jañin kar jino aer kōnono kōn lo ko, kwōnaaj jinoin im kōṃṃan bwe ren kōnono kōn lo ko. Kōmij jar im kajjitōk ippaṃ kōn eṃṃakūt an Jetōb Kwōjarjar. Kōmij jar bwe kōmin āinwōt ro ilo po eo, 120 ilo aer kar koba ippān doon im rādik doon ej jerbal in aṃ. Jetōb Kwōjarjar, kwaar jinoin aṃ eṃṃakūt kōn ke raar bōro juon ilo aer kar kōṃṃane jerbal in aṃ Irooj Jisōs. Kōṃṃan bwe kōmin āinwōt ro ilo kar po eo. Kōmij jar Irooj Jisōs im lewōj kajjojo home cell kein, barāinwōt life group kein Irooj Jisōs. Kōmij aikuj eok eḷapḷọk bwe Jetōb Kwōjarjar kwōn itok im kwōn eṃṃakūt ilo mour kein am. Kōmij aje wōj eṃṃakūt an Jetōb Kwōjarjar im claim ilo kajjojo iien kein ilo am kobatok Irooj Jisōs. Kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin ilo eṃṃakūt an Jetōb Kwōjarjar. Ilo etan Nejiṃ Jisōs Kraist, koṃṃool wōt, amen. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn finance. Ilo ad jar kōn 3.5 million ilo kajjojo allōñ, amount in an Maui im Dallas, ilo ad naaj jar kōn 3.5, 30,000 ilo kajjojo allōñ Springdale, im 30,000 ñan FIC, 20,000 ilo inōt in ilo kajjojo wiik. Ilo Matu 6:11 ej ba, letok ñan kōm kijem rainin. Exodus 16:4, im Irooj ear ba ñan Moses, kiiō inaaj kōṃṃan bwe ṃōñā en wōtlọk jān lañ ñan koṃ otemjej. Ilo kajjojo raan, armej ro ren diwōj jān eṃwiṃwin ko im ain bōkan wōt aer ṃōñā ilo juon raan. Ilo wāween in, imaroñ mālejjoñ er im lale eḷaññe renaaj ḷoori naan in jiroñ ko aō. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn finance. Ijo kwōj pād ie jar kōn finance eo aṃ. Jenaaj jar. Kōmij nōbar im kaṃṃoolol eok Irooj Anij bar juon alen. Irooj Jisōs, kōmij lewōj finance ilo jibboñōn in rainin. Ij jar kōn kajjojo finance kein an ri eklejia Irooj Jisōs, kajjojo family. Ij lewōj joñan amount kein ilo būrueir Irooj im kwaar likūt ilo būrueir. Ij jar bwe kwōn meet joñan amount kein ilo būrueir. Ij jar kōn jeraaṃṃan eo aṃ bwe kwōn letok ioon kajjojo family. Ij jar kōn elōñ ro Irooj Jisōs im rej kappok jikin jerbal bwe kwōnaaj kōpeḷḷọk kōjām ilo jikin jerbal. Eñin jar eo am ilo kajjojo jibboñōn otemjej bwe kwōn kōjeraaṃṃan kōm. Ilo am itok iṃaan mejaṃ ilo iien kabuñ kein am, ilo am lewōj ñan eok ilo tithe and offering, ilo am lewōj ñan eok ilo daily seed, im joortak ko jet Irooj Jisōs. Ij jar bwe kwōnaaj letok ñan kōm pokake eḷapḷọk Irooj Jisōs. Tiljek eḷapḷọk ilo am kōṃṃane ta eo kwōj jiroñ kōm ilo Baibōḷ bok eo aṃ. Ij jar Irooj Jisōs kōn 3.5 million ilo am tōmak ippān Dallas Irooj Jisōs im Maui. Kōmij jar kōn joñan amount in Irooj Jisōs. Kōṃṃan bwe ren meet joñan amount in ilo kajjojo allōñ. Kwōnaaj raise up elōñ ri lewōj ñan kōṃṃan bwe ren fulfill e joñan amount in Irooj Jisōs. Kōmij barāinwōt jar kōn 30,000 ippān Springdale Irooj Jisōs. Kōmij jar kōn elōñ ro im kwōnaaj raise up er Irooj Jisōs ñan lewōj ñan eok. Kōmij jar kōn 30,000 Irooj Jisōs FIC ilo aṃ kajutak ilikin FIC kajjojo extension Irooj Jisōs. Kōṃṃan bwe joñan amount in ilo kajjojo allōñ kōmin meet Irooj Jisōs. Kōmij lewōj 20,000 ilo Enid in Irooj Jisōs. Kwōnaaj kōṃṃan bwe kōmin lo eok ilo jinoin jeraaṃṃan ko aṃ. Kōmin pokake eok ilo aṃ lewōj ñan eok. Kwōnaaj raise up elōñ baaṃle ko Irooj Jisōs im renaaj lewōj ñan eok. Kwōnaaj kōṃṃan bwe kōmin meet e joñan amount in Irooj Jisōs, 20,000 ilo kajjojo wiik. Kōmij lewōj kajjojo extension im amount ko aer ilo jibboñin in rainin. Ij jar kōn finance, ij jar kōn jeraaṃṃan eo aṃ bwe kwōnaaj kōjeraaṃṃan kōm otemjej. Ilo etaṃ Jisōs koṃṃool. Amen. Ilo ad wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn vision, ilo ad kajjuḷọk peid ñan vision kein ruo. Ilo ad tōmak kōn 1,200 congregation, ilo ad barāinwōt jar kōn 120 disciple. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn vision in an ri-Ṃajeḷ, 500 campus an ri-Ṃajeḷ, im 30,000 armej renaaj erom ri-kaḷoor. Im 700 life group. Ilo bok in Jabōn Kōnnaan 29 im 18 ej ba, eḷaññe ejjeḷọk naan in katak jān Irooj ilo juon jikin, innām armej ro ie rejebwābwe. Eṃōṇōṇō armej eo ej kōjparok kien ko an Anij. Minister Lun ej wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn vision. Hallelujah. Kajjuḷọk tok peim ñan ijin ṃaan, jenaaj jar. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok Irooj Jisōs. Ña ij jar im ij kōrọọl wōt vision kein im kwaar letok ioon rikaki rein jinem im jemām Irooj Jisōs. Ña ij jar kōn 12/1/20 Irooj Jisōs, 1,200 congregation Irooj Jisōs. Kōmij jar kōn 1,200 armej. O Irooj Jisōs koṃṃool. Kōmij jar kōn aolepen jekein ilo mainland, kwōnaaj kōpeḷḷọk kōjām Irooj Jisōs. Ilo Hawaii Irooj Jisōs, kōmij jar bwe Irooj kwōnaaj kōpeḷḷọk aolepen jekein ilo Hawaii, ilo Marshall Island Irooj Jisōs. Ña ij jar kōn Mājro, ña ij jar kōn Kuwajleen, ña ij jar kōn sub center kein im outer island kein. Irooj kwōnaaj kōṃṃan bwe en wōr King Chapel Irooj Jisōs. Kōmij jar kōn 30,000 armej in Ṃajeḷ. Kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj Irooj Jisōs. Kōpeḷḷọk kōjām. Bōktok elōñ an armej Irooj ñan lọmọọr. O kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok ta in kwōj kōṃṃane, ta in ej pojak in bōk jikin. Ilo aṃ kar letok ioon rikaki rein jinem im jemām. Ña ij jar im ij lewōj Doctor James Marako im Pastor Colin Irooj Jisōs. Ña ij jar kōn kōttōpar in im kwaar letok ioon aerro Irooj Jisōs. Ña ij jar bwe Irooj kwōnaaj jipañ erro. Kwōnaaj letok ñan erro idea. Kwōnaaj letok ñan erro karōk Irooj Jisōs. Ilo aerro reiṃaanḷọk ñan iiō in laḷ Irooj Jisōs. Kwōnaaj letok ñan erro jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt Irooj Jisōs. Kōṃṃan bwe vision in enaaj fulfill by 2025 Irooj Jisōs. Kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin. Vision in aṃ ri-Ṃajeḷ Irooj Jisōs, ña ij jar im ij lewōj vision in im kwaar letok ioon Pastor Dodson im Pastor Pete. Irooj Jisōs, ña ij jar bwe kwōnaaj jipañ erro, kwōnaaj kakajoor erro, letok ñan erro idea, letok ñan erro plan im karōk Irooj Jisōs. Revelation Irooj, kwōnaaj letok ñan erro wāween ilo aerro kalōk vision in Irooj Jisōs. Ña ij jar kōn kajjojo rikaki Irooj Jisōs. Kwōnaaj raise up elōñ ri tōl, raise up elōñ jiroñ im likao. Kōṃṃan bwe ren diwōjḷọk ñan kalōk vision in Irooj Jisōs. Kōṃṃan bwe ilo am diwōjḷọk en ejjeḷọk mijak, ejjeḷọk perak. Ak kōṃṃan bwe en wōr kajoor im peran ilo am diwōjḷọk ñan kalōk vision in. Lewōj eklejia kein aṃ. Aolepen jekein me jañin wōr King Chapel Marshallese Irooj, ij jar bwe kwōnaaj kōpeḷḷọk kōjām. Kōpeḷḷọk kōjām ñan kōm. Kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok. Kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin. Ilo etaṃ Jisōs koṃṃool. Amen. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn building project. Kōmij jar kōn project eo ilo Ṃajeḷ. Kōṃṃan bwe, jar bwe en dedeḷọk. Jenaaj barāinwōt jar kōn project in ilo 10. Jar kōn shower in ijin laḷ, barāinwōt jej tōmak kōn rock, barāinwōt ioon stage in bwe en dedeḷọk. Ilo bok in Sam 127 ej ba, eḷaññe Irooj ejjab kalōk iṃweo, innām ejjeḷọk tokjān jerbal an ro rej ekkal. kōn battery, wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn building project. Jar ijo kwōj pād ie. Amen. Jen jar. O Jisōs, kōmij jar. Kōmij jar im kautiej eok, likūt eok iṃaantata ilo men in kajjitōk kein am ilo jibboñōn rainin. O Jisōs, kōm ban kōṃṃan jabdewōt im ba elōñ naan Anij, ak ij jar im kaṃṃoolol eok bwe kwōn letok project ñan kōm, letok jikin jar ñan kōm. Eñin men eo kōmij itok aolep jibboñ kōn building project, Anij. O Jisōs, ñe kwōnaaj kōjerbal kōm, kwōnaaj kalōk ṃweo, Anij. Kwōnaaj kōṃṃan bwe kōmin eddekḷọk ilo mour in, Anij. Ij jar im kajjitōk bwe Jetōb Kwōjarjar kwōnaaj tōl kōm ilo am wōj naaj diwōjḷọk im pād ilo extension kein, Anij. O kwōnaaj kadiwōjḷọk rikaki rein ilo aer naaj jutak ilo jikin jar kein am, kwōnaaj letok building ñan er, Anij. Kwōnaaj kake ñan er, Anij. Ij jar kōn Ṃajeḷ Island, Anij. Kwōnaaj kōṃṃan bwe en dedeḷọk project in ilo Ṃajeḷ, Anij. Kwōnaaj kōṃṃan bwe en jutak ṃōn jar in im kilepḷọk. O Jisōs, kwōnaaj kōnono būruon irooj rein kab aḷap rein, businessman, businesswoman ilo Ṃajeḷ, Anij. Kwōnaaj kōnono būrueir bwe ren lo ṃōn jar in im lo ijin eḷap aikuj, Anij. O kwōnaaj kake ñan kōm jikin jar. Kwōnaaj kōṃṃan bwe jikin jar kein am ren dedeḷọk. O ij jar kōn 10, Anij, kwōnaaj letok plan ko reṃṃan ñan Pastor Tan im Pastor Pete, Anij. Ilo ṃwiin 10, Anij, ilo ṃwiin 7, Anij, kwōnaaj kōṃṃan bwe en dedeḷọk. Kwōnaaj letok plan ko ñan er ilo aer ro naaj lo bwidej in im lo ṃwiin, Anij. Plan ko rej pād ippaṃ, Anij, kwōnaaj letok ioerro, Anij. O Jisōs, ij jar im aje waj ṃwiin 7, Anij. Kwōnaaj kōṃṃan bwe en dedeḷọk building in ilo 7 kōn plan ko aṃ, Anij. O ij jar kōn ṃwiin 10, Anij, kwōnaaj kōṃṃan bwe ijin ṃaan en dedeḷọk, Anij. Ij jar kōn floor in, Anij. Kwōnaaj kōṃṃan bwe en rak lowaan ṃwiin, Anij. O Jisōs, eñin men eo kōmij itok aolep jibboñ kōn ṃōn jar kein am, Anij. Ij jar im aje waj aolep building project kein, extension kein kajjojo. Kwōnaaj kōṃṃan bwe kōmin jab rent i ṃōn jar kein am, ak kōmin own i, Anij. O Jisōs, kwōnaaj kake ñan kōm building. Kwōnaaj kōṃṃan bwe kōmin deḷọñ lowaan ṃōn jar kein am, im pād lowaan ṃōn jar kein am, im nōbar eok, im roñjake naan eo, im bōk naan eo, kōmour rein rej jeḷā kōn lọmọọr. O Jisōs, ij jar im aje waj rein rej jutak ilo lokatok, Anij, ilowaan ṃōn jar kein am, bwe kwōn safety er, Anij. En ejjeḷọk men in kọkkure ilo aer jutak ilowaan ṃōn jar kein am. Im aolep rein rej deḷọñtok ilo jikin jar kein am, kwōnaaj seal er kōn Jetōb Kwōjarjar, Anij. O Jisōs, eñin men eo kōmij aikuji. Kwōnaaj kōṃṃan bwe shower in jej laḷ en dedeḷọk, Anij. Kwōnaaj kake ñan kōm tool, kwōnaaj kake ñan kōm aḷaḷ kab plywood, Anij. Kwōnaaj kōṃṃan bwe en dedeḷọk ijin laḷ, Anij, ilo am wōj naaj kōṃṃane jikin shower in an eklejia in, Anij. Kwōnaaj kōṃṃan bwe en dedeḷọk, bwe en itok elōñ rikaki ñan aer kōṃṃane program kein aer im kōṃṃane kilaaj kein aer, Anij. Kwōnaaj kake ñan kōm building in bwe en dedeḷọk. Kwōnaaj kōṃṃan bwe kōjām kein ren dedeḷọk, wūntō kein ren dedeḷọk. O Jisōs, ij jar kōn kajjojo aolep extension, Arkansas, Hawaii, Maui, Anij, ij jar kōn aolepen King Chapel kein an ri-Ṃajeḷ ilo Hawaii im Dallas, Anij, ij jar im aje waj aolepen ijekein elōñ ri-Ṃajeḷ im rej jar ie an King Chapel, Anij, kwōnaaj kake. Kwōnaaj kōṃṃan bwe kōmin pād lowaan ṃōk in eṃōj aṃ letok ñan kōm. Kwōnaaj letok landlord, kwōnaaj letok businessman rein ilo Amerika kein bwe ren letok bwidej kein ñan eklejia in, Anij, ren letok ilo free, Anij. Kwōnaaj kōṃṃan bwe kōmin kajutak ṃōn jar kein am. O eñin men eo kōmij itok aolep jibboñ im akweḷap ñan eok. Ij jar im aje waj aolep building kein ilo etaṃ Jisōs, kwōnaaj kake. Hallelujah. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn rikaki rein jined im jemed. Jar kōn Doctor James Marako, Pastor Colin, barāinwōt Pastor Chaj im Pastor Shannon, Pastor John im Jamie Werner, Doctor Janelle, im jar kōn Dallas team, King's staff, Dallas bwe en up ilo iiō in. Include rikaki rein jined im jemed, Pastor Tajen im Pastor Pete im Magda. Jar kōn staff rein aer, rikaki ro an kajjojo extension. Ilo bok in Rom 8:33 ej ba, wōn enaaj liaakḷọk ro Anij ear kāālōt er? Anij make ej kwaḷọk bwe ejjeḷọk ruōer. Sam 91 im 11 ej ba, Anij enaaj likūt enjeḷ ro an bwe ren lale eok im kōjparok eok ijoko kwōj ilọk ieḷọk. Deacon Winton, wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn rikaki rein jined im jemed. Jar ijo kwōj pād ie. Jouj jar. Irooj Anij kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok Irooj ilo jibboñōn rainin Anij kōmij jar kōn rikaki rein reḷap, jinōm im jemām Anij, kōmij jar kōn Morocco family Anij, kōmij jar kōn doctor in jemām Anij, Pastor Colin Anij, kōmij jar kōn rikaki rein nejierro Anij, Pastor Josh Anij, im Pastor Shannon Anij. O Irooj Anij kōmij jar kōn kajoor ioerro Anij, ilo ānbwin Anij, ilo mour in spiritually Anij. O Irooj Anij kōmij jar ilo jibboñōn rainin Anij, bwe kwōnaaj kakajoor erro Anij, ta ko erro pojak in kōṃṃane ilo rainin Anij, en ankilaan men otemjej Anij. Pād ippāerro ilo aerro pād ilo Dallas Anij kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok kōn erro Anij im family in aerro Anij. O Irooj Anij kake ilo jabdewōt wāween Anij. Pād ippān rikaki in jemām Anij ilo an metak ilo kinej in ippān Anij kōmij jar bwe kwōnaaj bōkḷọk jāne Anij. O Irooj Anij kōmij jar ilo jibboñōn rainin Anij. Lewōj rikaki rein reḷap, jinōm im jemām rej lead ministry in an ri-Ṃajeḷ Anij. Kōmij jar kōn Pastor Dustin im Pastor Pete Anij. Kōmij jar kōn erro Anij. Kōmij jar kōn kajoor ioerro Anij ilo aerro witness ippān ri-Ṃajeḷ rein Anij ñan tōpar ri-Ṃajeḷ Anij bwe ren bōktok er ñan lọmọọr Anij. O Irooj Anij kōmij jar kōn erro Anij, family in aerro Anij. Kōmij jar kōn ajri rein nejierro im jibwierro Anij, rūtto rein jineerro im jemāerro Anij. Kakajoor er ilo ānbwin Anij, ilo nañinmej, bōkḷọk nañinmej jān er Anij. O Irooj Anij kōmij jar kōn rikaki rein Anij, kake ilo financially Anij. O Irooj Anij kōmij jar kōn erro Anij, ilo an pastor in jako jāne Anij. Kōmij jar kōn trip in an Anij, kōmij jar bwe kwōnaaj kake ilo jabdewōt wāween finance Anij, ilo an ṃakūtkūt ilo trip in an Anij. Kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok ilo jibboñōn rainin. Lewōj erro Anij bar juon alen. Lewōj aolepen leading extension in, rikaki rein rej jutak ilikierro ñan un gospel in aṃ Anij. O Irooj Anij kōmij jar kōn aolepen rikaki rein, rikaki in jipañ rein Anij, bwe kwōnaaj pād ippāer im family kein aer kajjojo ilo jibboñōn rainin Anij. Kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Amen and amen. Amen. Ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn ministry, jenaaj jar kōn kemour eo an Anij. Im ñe kwōj aikuj kemour, jouj im wōnṃaantak ñan ijin. Epād rikaki rein, kōrā in rikaki rein, ñan aer likūt peier ioṃ. Kōrā in rikaki Lona, wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn kemour eo an Anij ilo jibboñōn. Jen jar. Kōmij kautiej eok Irooj ilo jibboñōn in rainin. Ij lewōj kemour ilo jibboñōn in rainin bwe kwōn ur armej rein kwōj lo būruon, kwōj reitok jān tūroon eo aṃ. Raar wōnṃaantak kōn nañinmej kein aer Irooj, ejjeḷọk aṃ kajoor im maroñ. Ak ña ij claim e ri-pitpit ro aṃ 39 ioon armej rein, rein im rej pād ilo bed ilo hospital, rein im rej pād ilo kalbuuj, rein im rej pād ilo kapijuknen kein im rej jab maroñ ṃakūtkūt. Piba Irooj, ij aje waj ilo jibboñōn in rainin bwe kwōn bōkḷọk jān aolepen ajri rein jibwim im nejim ilo aer nañinmej. Ij kajjitōk bwe kwōn uñūr er, pād ippān rikaki eo jemām ilo an taktō im nañinmej. Kajjitōk bwe kwōn uñūr barāinwōt rikaki ro kajjojo, aolepen rein im raar wōnṃaantak Irooj. Ij claim e nañinmej ilo jibboñōn in rainin. Ij lewōj neō ilo jibboñōn in rainin bwe kwōn uñūri, bōkḷọk metak in jāne Irooj. Kōmij kautiej eok im nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane ñan kōm Irooj. Kōmij kajjitōk kōn kajoor eo aṃ ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Hallelujah. Jen wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn ministry. Eḷaññe kwōj bōk kuṇaaṃ ilo ministry, pād ijin ṃaan. Ilo ad naaj leḷọk ñan Deacon Lenny bwe en wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn aolepen ministry kein. Jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij kautiej eok. Kōmij jar im lewōj ministry kein Irooj Jisōs. O Jisōs, kōmij lewōj āt rein. Kōmij lewōj rein im rej jutak im represent e ministry kein Irooj Anij. Kōmij jar im lewōj president in an kōrā Irooj Jisōs. O rein im rej jutak ilikin kōrā rein Irooj Anij, kōmij jar. O kōmij jar kōn community in bwe ren tōpar kōrā Irooj Jisōs. Kōmij jar im lewōj president in an eṃṃaan. Rein im rej jerbal ippān president in Irooj Jisōs, kōmij jar. Lewōj aolepen eṃṃaan rein, rein im rej luuji mour kein aer kōn drug. O kōmij jar kōn community in am Enid. Kōmij jar kōn ministry in an King's Kids Irooj. O lewōj rikaki in jinōm Irooj Jisōs eo im ej bōk eddoin ministry in Irooj, kōmij jar. Lewōj rein im rej volunteer, rein rej jerbal ilo ministry in Irooj Jisōs. staff rein Irooj kōmij jar. Kwaḷọk aṃ aiboojoj kōmij jar. Kōn ta kein rej aikuji supply im men kein Irooj Anij kōmij jar. O kōmij jar im lewōj allow im enaaj bōk jikin ilo raan kein tok Irooj Jisōs kōmij jar. Lewōj youth Irooj Jisōs, lewōj kōmro. O kōṃṃan bwe youth rein ren kobatok ilo iien service kein aṃ Irooj Anij. Kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok kōn aolepen ministry kein Irooj Anij, bus ministry. Kōmij jar kōn usher, music Irooj Jisōs. Kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo jibboñōn in rainin Irooj Anij. Kōmij jar kōn favor eo aṃ bwe kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Amen. Ilo ad wōnṃaanḷọk wōt im jar ñan aikuj ko ad make, ilo 1 Chronicle 16 im 11 ej ba, koṃwin ilọk ñan ippān Irooj bwe en jipañ koṃ im kabuñ ñan e iien otemjej. Pilippai 4 im 19 ej ba, innām aō Anij enaaj lewōj ñan koṃ men ko otemjej koṃij aikuji jān ṃweiie im aiboojoj ko an. Minister Lune ej wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn men in aikuj kein an kajjojo baaṃle. Nōbar etaṃ Jisōs. Eṃṃan kōjeañ nōbar Irooj ṃokta ilo jibboñōn in rainin. Ijo kwōj pād ie, leḷọk būruōṃ ñan Anij ilo jibboñōn in rainin. Eṃṃan kwōn pād ippaṃ. O Come on, jibwe pein armej ilo jar kake. Jenaaj barāinwōt include rein im rej tune in ilo live, jen jar kōn barāinwōt men in aikuj kein aer. Hallelujah, kōpojak kein jar ijo kwōj pād ie. Jen jar. Kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok. Irooj Jisōs, jibboñōn in rainin kōmij itok im kajjitōk kōn men in aikuj kein am ilo būruōm. Irooj Jisōs, aikuj kein im kōm armej kanniōk im bōtōktōk, ejjeḷọk am maroñ ak kōm ar kobatok kōn un ko im kōm ar kobatok kake Irooj Jisōs. Ewōr unin kōmij itok bwe kōmin kūr ñan Anij eo ej Kiiñ in kiiñ im ej Irooj in irooj. Ej jinoin im ej jeṃḷọkin, kwōj Alpha, kwōj Omega, kwōj Anij eo ear kōṃanṃan men otemjej. Anij eo an lañ, ej Anij in laḷ im iuṃwin laḷ. Anij eo an men otemjej, kōmij itok bwe kōmin kajjitōk, kōmin ñūr im kajjitōk ippaṃ ilo jibboñōn in rainin bwe Irooj Jisōs, kwōnaaj meet aikuj kein am. Ña ij jar kōn aikuj in edik ñan aikuj in eḷaptata ilo būruōm. Ña ij jar kiiō im ij lewōj aikuj kein an rein im raar kobatok ilo jibboñōn in rainin. Rein im rej tune in ilo live. Irooj Jisōs, ro renaaj itok ālik im aluje live in. Irooj Jisōs, kwōnaaj barāinwōt uñūr er im uñūr men in aikuj kein aer. Ña ij jar kōn kajjojo ri tōl ro raar jab maroñ kōṃṃane ñan rainin. Member rein am Irooj Jisōs. Ña ij jar im ij lewōj kajjojo ro rej pād ilo jikin jerbal. Irooj Jisōs, kwōnaaj pād ippāer, jipañ er, leḷọk ñan er kajoor ilo ānbwin, ilo kōḷmānḷọkjeṇ Irooj Jisōs. Kōṃṃan bwe ilo aer pād ilo jikin jerbal Irooj Jisōs, kwōnaaj kōṃṃan bwe ren jet ro rej witness ñan ri jerbal rein Irooj Jisōs. Lewōj kajjojo ro rej pād ilo kapijuknen, ro rej pād ilo hospital Irooj Jisōs. Ña ij jar bwe kwōnaaj uññūr er im kemour er, Irooj Jisōs. Ña ij jar im ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Lewōj men in aikuj kein an rikaki rein jinōm im jemām ilo eklejia in, Irooj Jisōs. Men in aikuj kein an Doctor James Marocco im Pastor Colin. Ña ij jar kōn family in aerro. Men in aikuj, Irooj Jisōs, ilo kapijuknen, ilo wa, ilo ṃōñā kab dān. Tōl erro iuṃwin rainin. Kōjparok eo aṃ kwōnaaj kōjparok erro. Favor eo aṃ kwōnaaj favor erro. Lewōj rikaki rein jinōm im jemām im rej lale kōm ilo eklejia in am ri-Ṃajeḷ. Ña ij jar kōn Pastor Dodson, Irooj Jisōs, continue in uññūri im kemouri, Irooj Jisōs. Lewōj pastor eo jinōm ilo an travel, Irooj, pād ippān, jipañe, Irooj Jisōs, kōttoḷọk aolep jorrāān, kōṃṃan bwe ilo an naaj ilọk im barāinwōt ilo an rọọltok enaaj ejjeḷọk jorrāān, Irooj Jisōs. Lewōj kajjojo member rein am ilo eklejia in. Lewōj kajjojo site pastor im site minister. Kajjojo building extension im family, Irooj Jisōs. Ña ij jar bwe Irooj kwōnaaj meet aikuj eo edik ñan aikuj eo eḷap ilo būruōm. Kōṃṃan bwe rainin, Irooj, ilo am naaj ṃakūtkūt jerbal, kōṃṃani jerbal ko kōm naaj jerbali iuṃwin rainin, Irooj Jisōs. Kōṃṃan bwe Irooj kōmin jab kabūroṃōj eok, kabūroṃōj kōm make im kabūroṃōj Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Ak kōṃṃan bwe Irooj Jisōs, tōrerein kein am renaaj eddekḷọk. Kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo etaṃ Jisōs koṃṃool. Im aolep armej ro nejin Anij ren ba ippān doon, amen and amen. Leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Hey, thank you kōn aṃ kar kobatok, kwōj tune in. Thank you. Im Anij en kōjeraaṃṃan kōj ilo rainin.